Kumbang yun. Kasi nga rin. Balik natin mag-taste. Mag-taste na sa. Isang bro, kaya gusto ang lasa. Wala na kugkog na po. Tiara, andaman din na to og sili nga 50 ka buok. Matik na na. Okay na na. Goods na na kayo. Wana. Aso na pong lubot na tuan. Aso na pong lubot na tuan eh. Awan na itak-ang na. Butangan na mo og tubig. Sarsahan ni og harina. Wana. Lasa na kayo. Kalami na ba ning kawon na. Duha. Pangaon na gimiyani. Grabe na gid puma. Amo na gid butang ng ginabaw sa kaon. Kaya amo na sinarda ng kubgoy. Ano mo gusto nila? Ah.